et bienvenue sur la chaîne YouTube 2D Piscine. Aujourd'hui on va vous présenter le démontage d'une pompe Hayward avec le remplacement du moteur et sa garniture. Aujourd'hui vous aurez besoin d'une clé à pipe, de la graisse, une clé Allen et deux jeux de clés 13 et 14. On va commencer par remplacer le remplacement du panier et de son couvercle. Nous allons ensuite dévisser les vis principales du corps de pompe, ce qui tient l'avant de la pompe et l'arrière où on vient fixer le support pompe avec sa garniture. Nous allons pouvoir maintenant ouvrir le corps de pompe et séparer la pompe du corps de pompe. Tout simplement avec un petit tournevis plat, on vient passer entre les rainures du joint pour venir espacer la pompe et la séparer. Ça peut être compliqué, surtout sur une surchauffe du moteur, des joints usés, une surchauffe des joints qui peut abîmer. Voilà, donc on a séparé le corps et le moteur. Maintenant, on va séparer la garniture complète de la pompe. On accède à la turbine qu'il va falloir démonter pour accéder au moteur simplement. Donc on va devoir mettre un jeu de clé Allen sur l'arrière de la pompe pour bloquer l'hélice, et à l'avant un petit principe d'utilisation, on vient mettre un petit chiffon pour éviter de casser la table. Et on vient passer un tournevis sur les hélices pour débloquer la pompe. Donc nous dévissons, car nous avons débloqué avec un tournevis, on dévisse tout simplement à la main. Et on va accéder à la partie garniture. Donc vous avez un joint céramique, il ne faut pas se tromper de sens. Donc bien le sens de la céramique contre la céramique, on vous montrera cela dans le remontage. On va passer par la clé de 14 pour venir démonter les vis internes entre le châssis moteur et le corps de pompe garniture avec ses kits joints. Donc nous avons séparé les deux ensemble. Nous allons enlever le moteur pour en mettre un neuf. Donc maintenant remplacer toute la garniture en effet. Donc on vient supprimer le joint ainsi que la céramique qui vient faire la centrifuge de la pompe au niveau de la turbine. Vous avez des kits directement prévus sur le site 2dmaintenance.com avec toutes les pièces détachées de toutes les pompes selon leur modèle, leur puissance et leur type. Mettre la céramique à l'inverse. Donc le joint céramique
bien mettre le joint face contre la pompe et la céramique vers vous. Vous pouvez le graisser pour l'intégrer dedans, ce n'est pas obligatoire s'il rentre facilement. Et nous passons au remontage. Bien mettre la partie supérieure au bon endroit. Vous avez des significations top pour pas se tromper. Donc là, nous allons rajouter les vis pour venir tenir les deux supports, pour après rajouter la turbine et bien la visser dans son axe. Ici, nous allons remonter la turbine. Entre les deux, nous venons intégrer le roulement céramique. Bien passer du céramique contre la céramique. L'intégrer simplement, sans forcer. Et au niveau du serrage de la turbine, fera toute son étanchéité. Nous allons graisser les joints pour éviter qu'ils sèchent. Donc vous utilisez soit de la graisse marine, soit de la graisse silicone, de WD-40 ou autre. Nous venons intégrer le corps de pompe dans le moteur pompe. Et il ne reste plus qu'à visser tous les éléments ensemble. Maintenant, il vous restera plus qu'à remonter le couvercle avec son support panier, ainsi que faire le câblage électrique pour faire les tests en mise en eau. Si vous avez des questions, pas de problème, allez-y, posez toutes vos questions en commentaire ou sinon directement par mail à sav@2dmaintenance.com. Bonne journée.